Hasırdanın sahavetlerin noktaları varca mutlakaristin yardımcı intilerde ve tehlike kırıgat hasırdan sana gün bir gün sakladı tarıtın bugün otun otuyun 12 güne ünden ideyle güne sergah serde ideyle evet namnotun ortalatı. Onda bugün stüdyaga bilgi buluk bu detaylar bir hikaye Borislav Stepanov. Onda Karina Sivinova. Bugün de varsa video hasırdan buluktu otun eskiden bu bir hikaye hilerin karabla kadar geçti kah ana tahanda turp jonga abu Karina pirin gudu bugün sergah her David oluyor da turokka her gasiyeka onu toh barına bir hikaye Eğitini herkese de satayık bud. Günde varıştır onun da bilgim ulan bugün beyni gün yıl kaydak görsürün tuğunan bağlısı da dedik budu marav. Sağasırın günü yılı keten görürken yetinlerinden gene ustarga bugün sarsırda 6 şaskı 13-14 günü hün 16 sürbe. İlinin her sarsırda 12-15 günü hün 19 sürbe. Soğuru ulusterge 14-15 günü hün 10-ağı sürbe 1 kradıs. Bülü ulusterge bugün sarsırda 6 çaskı 9-13 kradıs, ondan günü hün 19 sürbe. Ölüne alın tardıtının ağız 9 günü hün 16-10 kradıs. Arğa ulusterge sarsırda 6 çaskı 11-15 günü hün sürbe 3. Kalıma indigir ulusterge bugün sarsırda 6 çaskı 7-10 kradıs, ondan günü hün 7-13. Jağınıga 4-10 günü hün ağız 14, ondan xotugulu arğa ulusterge sarsırda 4-10, ondan günü hün 6-10 kradıs bolır. Çıkısı korupıdıgar sarsırda 6 çaskı 13 kradıs, salgın battağına 7-4 mm'e tığnespet. Gün ustada korupıdıgar xotugulu arğa sekundağa 2 metrağa türgenek dılağ bolu. Günü hün jalla çıkısı korupıdıgar 19-1 kradıs olarak ödüller. Her gün tovarıştır onun için. Bu kim bir cebut argı agay namdatan namtan yer oluyor. Bu bir de günler günler bütün tohalakta kadar hakikaten önemli bir varan sep. Ondan salgı bugün günge tohsunun kadar bitir bulakanda onu agar bu bahsede konuluyor. Onu kudu ikili hiç sübbe sil bastıkı altta yeni usta. Sakın serin tas çoğu hostur kampanyalara ağız sile. Ağa 15 milyon tas çoğu hostatlar. Bu bölümün kadrüten tüccarlar tüc barışından namahak bolar bu tuhunan nedra devi ihtinjeler. İki tane sürbe silga saha sere opsaya sürbe 1,3 milyon tonna tas çoğu hosturu bulandı. Raspı silga hübbe anar milyon tonna balanga ondan 19 sile 19 milyon hostumuda. Jakusay korat 18 kvartalın 12 karbak turktağ elbek kvartiralar jetin oluqtağıtıra. Көһөрүлүнүлөр 161 квартираттан 79 көһөрүлүнө, алардан 4дөн агыгар атын жеберилинне 31 бас билетиге катчынын толуу төлөнөдөн этеллер. Атын олорор же оннугар катчынын төлөбү ылдан багар булуктоктурга опсая 612 миллион сокобай келинге сумма төлөнө. Эссе сетти луктокка 2 тегинчен сүрбө сыл тимектен ердири атын же берилеге. Ачыгын айтты. De salgı ulanı bu össü bir üyüler sonun üyelistiyekin barı. Onu kuduk Instagram sistemine Xan Araktağ Podrostak Oloğu bloguna sağa sireger kendik billibit 12 hasta Karina Kolisova ırını kıybıdın tuğunan ehtinlendi. İsken ırıtın utara oksuğu tuğunan blogun Karina iyetin Natalina Kıtta ıgıtar 2 sılın ağaççılargar kaydak əmtenerin tuğunan kepsir. Onunla ara salıcılar videoları taharar. Bu Instagram sireger nedeyle anlara tüver kattan beri berkerehenge Baran sağlavut ondan bağaha atacak ayın 13 günü ger, ırıtın emisi lavutun tuğunan eğitimler biter. Onun sütte kutçuk sonun bolır. Ağır delibet, ondan iki tekinçe sütbe sılgı birine oruyuğunun ayıqal bəhülügen 60 növerdeğe baharını çahakar kapitalını örümün ıtıqtıra. Öleni ıtı elektronlay aukcionun rastiyak sallağ bıhıga maygıga mister sivetin baharı utarı darstıvanı suluspada bilirde. Bereberke tümügünen ergeri 72 birhengi. Üle 14 sılı 505 milyon salkovayga sınılanna, 2 tıkınca sürbe sıl setenine 30 günügerderi üle tümüktenere bulanınar. Bugün tovarıstar, bugünkü künge sonundan bu manlı kuduklar, onlattan ihittiqkına barıda hürdeğ, enterin onla barıda yürüleğ bu ay onlanır bu olaylar, Onun WhatsApp numarı bütün sanata bu tol kurduk ağız 914, 2 atı 19, 12 numarıge hegel jitler getin, onunla ardılar getin kütübet.
Оно таханан тохти, оно таханан эхиги туара, үчүгэй бас онын нах булдахан туара, кихи билер жылатын атын ба, неманнан оғыр булдахатна, бахалысты бие басап нюр бидереме тухудын санағытын, атын бәғат бұ саңа көрігітін үлесте ақытын сөпті екутынке. Аха, тұр боларын күрдік бие бүгін олыс интерейхіне, онытын тухалақ, хитиндерейлі ақыл жеттері білім нәді, ол күрдік кімнәғ бие ғы бүгін ол жеттілері? Жа, бүгін бастадан тұран бұлдағана бұ бір саға кі Турция күрдік рақтаз дойды қаларыр, олар бұтан омнор атты, онына қайдақ, онына олар оққа, олар барыққа хөбін тұхынан кәпісті еқпет. Салғы бұлан онынтын бігеғі бортпроводник кіз бар, кене ұлдағаны бәйтін үлетін тұғынан қайдақ, оның керекқа хөбі кенер тұғынан үлелері қолуыр, кімді шөйді білбәді? Бағын тірігіне еді де? Бағын тірігіне қолуырында. Оныттың Якутск энерго техническе қолбонуға управлениетін салаячыда. Салаячыдың сол бұячыда Артур Дедевкен бүгін бияқы ғалдыттыға. Оныттың үгесі қолуы бұд бігі бары сөбілер рубрика бұд. Саха тұлын бияққа ден. Де, судыр бұтык. Ол рубрика бұд бүгін бияқы ғалдыттыға. Оның мұнарар ен тұлғытын ен бияқы ғалдыттың сөбіні бігі тұта ғалдық бұд специалистен. Жаңтан бұл бастықы ғылжы бұд бияқы намну кәлін телевизия бідір кәтіған алыр ол күнді бұлана көрсе оғын Надежда Афонина Турция олықтауғы ағы күйгәді қәті дарауы. Үті сәсәрдіңнан күнді сәсәрін олықтауқтыры. Аға. Олық намну аксен өзге әбі күнді күйгенде. Олық ондық. Олен әрдеттен Әртіден сәлетекпін бағарабын, дұғам ет көғаған маңық сақалы мүлчілі ғағардықтың түрескейден ғардықтың алу күсіра бақымай. Түй! Маңық, Надежда, қайыққайын етелепен бүтін маңық тұтыл, хетері тұтыл қағап? Автопа маңық көтірур. Аха. Ой. Автопа маңық бұтын қолбоққа, онына маңық ғыны қағап, туары тұтыл қағап. Аха, тұр орды тұққа әптіп, тірі қостан. Жекесе тивіден сағалыққа, қаған бұл өпсіңнің Турцияға көхен бар бүкінің тоқ сыйлақ сұрықта. Хемі туыры бары болу де, сыйлық сұрық баға ғана. Мен күрі-күрі дәқпеттен ұрақ дойдыларға олы рұқпын ұға бар еді. Маңық мұры күрі дүгер олы рұқпын ұға бар еді. Олген Северо-Восточный федеральный университетке переводчының кербітіп, английский язык өріп бітіп. Онына туризм өттігер үлелдіретім. Ол кәнді болана Турция кәлем барамын Турцияны ұныр таптан бігәмен маңына Турция қалыр әппенген оның үршенге депті. Қасыл болданы? Қаған бар бүкіне Турцияға? Намна 4 сыл болды. 4 сыл болды? Аха. Да, қайыпты. Қайда бітті? Қолы бұра барам-барамын қалын-қалын 4 сыл болды. Дәу әрі қане қолы бұра. Кейі, менімен білі табарыстарым бағалар, бандық барықтарым бағалар. Дінәрі тоқ дейді. Бағарына ректер болды. Отын, сана дейді бөтті, қайдақ баралық бұны, қайдақ барған бейек бұны дегілді қанылыр. Отын, оның әрде ұрқұттан селестерін тарпы жоннар, маңына кәлелерге әрқанешін ұрқан болуға. Атап кәлем барыңын боланы бастатан тұран надылаға дейін тыл білмек маңына важно знать язык бастатан тұра. Олады? Ондан үшіге еден боланы бігем анна Сахасерин олық докторы, Стамбулға олық докторы, Турцияға олар жонына ассоциация бұд бар. Бәбіт Сахасерин ассоциация бұд. Ол бігем ола көрсі бүд, кәрсіте бүд, бәбітін поддержкалы бұд, олеген наға жүген. Хақалар дәр бақыты? Сахалар болана Стамбулға 12 бүд. 12 еді рәк? Атақ Турция үрінден болана 4-10 ең кейі бар бұғала. Олық олық сүйбі жонлар дәме? Олық сүйбі жонлар. Ұратта, Ұратта ең набыттар. Өріне ең набыттар университетке, онына қалбыттар. Кәрген тақсы бұттар, өлелгі қалбыттар деп құрдық. Үмтін, Надежда, бәйін түгінен жарықтын ағыны? Мен болағына әппідім құрдық туризмінан жарықтына бұл, білген болағына медицинский туризм. Білерге құрдық Турция болағына білген көпсиму миру үйіс месті ағыджа. Трансплантация болос, баттақ үннерелілер, қас үннерелілер, бұтық үннерелілер. Яны бар ұсынады бетті, бұтық үннерелілер. Мұның аттар алылар. Олген. Берем болғаны беге үсті бір проекті оңғыттыра жабыт, Red Dragon ден бір компания бар сұхасергер. Ол кенлер болғаны бұл Стамбулға, с 1 августа болғаны самолеттар
сагаландылар. Россияны катта олген оны келәрләр ол проект билеген белемне хиҗаб олген Стамбулга кәле багарын җоннар баргытын катәбе. Билеген Оксе. Билеген яха хас шаһиды бу хараңга түн булаты. А, билеген түн бире буланы 4-дән минута аста. Bu яха специально для вас тем мен келән робонандыр Крагыбай Ортакөй дигән бир бутерге. О, олынна булана моста Фатих. Ага. Фатих дигән моста. Бу булана мора. Она бу кеха автоманы Джон бугата бу олар олды. Дев курдук. Сәп. Иде тух дитинде бастан тылы бире канада дитинде олатан ана менен эттен беремнен наган. Йөрөп бетен. Мен болас турецкий боланы сахатылга майгыныр болан чатчыке үйрөтөргө. Колу бир билген боланы мен манна кыган келем багарар подругалым да баалып, аларга мен маны турецкий язгардыктан үйрөтүнгөн курстарга записывайсы болалар. Она элбах бая саха сериптен жана манна келенлер болду. Антон, тох эң колубура эрдеттен үйрөтөн барган тийбитин да, колу тутсага бетер, эмне келем баран? Эмне үйрөтө кесепту? Мен манна келем баран мун үйрөн битим. Жондор кытта кепсетен, туризм аттөрүлөгүр боламын, элбак манны туристический местелерге хаджамын, жону кытта кепсетен. Онну жондор манна мигитте айталар, кайда жүрсүл эгер мигиштер үчүн кестан деп туруктар айталар. Интересный байбит. Атан ам бастыгы көргөр тохыр хаттар көшүп кине калыбыра. Ам бастыдан туран болгана барытын барган баран атын дойдуга келен культурный шок болган. Манны мен холобур болганы хастарда 5 часка манны күн тагастын аксын. Эзам ден тох бар. Мечеттерге келин ден манны ири ылдылар. Малифа агалар Оны да истерге меха кайдагараманны куттау курдук келер эте. Оны культурный шок болган, конечно же. Онтон уже кайыгын үйрөнө. Кие барытыгар адаптируйсу болар деген сөпкет элде. Главное бремер анада. Онтон саха сиригер келе жагын до. Саха сиригер бир сал анара түгер, бир сал анара түгер келе жагын. Оннутан оннук. Манна сөз саха сирин дни якутской кухни ден. Икки тынча он сетте халака улахан тохтери битим. Организация, ресторан, ассоциация, ресторатор авторга. Ите шеф повар бутын река озера лес. Она кемете? Дегтярева, Альбина Дегтярева боламыт. Манна улахан Мана кеха оңор буппут, аныр жондор хөбүлөбүттер, сергебиттер, агай сахатерин культуратын эй тугу сигите, кайдак ырыалар, тугу таңаскы кайдак болор деген айталар агай жондор. Оны мен дагы аны өрөк өтө кесибин жондорго. Интересно. Атан, эчи тох үлө чаганы де кумбадан, хеп холобура тиен барангын тэ өр бул, кат тэ бахир гөлөн көрдүн инди күндө. Холобура элдер кеха разы лебеп, ди, рахан хос болот. Ага. Бастадан туран туризм өттүгөр оннук үйрөн битим. Үлөлөй битим. Тогоди такына оннун учалар көрсөгөн, туристтер кытта үлөлөйген, турактар да кытта кэрстан олген. Онтан булганы учуталлар битим. Американ культур ден для кайда сөй койбой? Кыргызстан оголорго английский язык преподавайда битим, онна турецкая үйрөп битим. Как носитель языка билди битим. Онтон булана рекламаларга кыдыктаган бу онюбун. Турецкай тох бар, холодильник рекламада бар, холобур онна онюбутун жондор маны билелдер таржы артакты неңи? Ай, манна онюбутун. Аха. Айткадар. Аха. Атын Узбекистан ийин булана эмне Coca-Cola тугун устубуттара. Рекламатын онна ми угулбутум, тока кендике планга бар деп. Оннук Ата кантан таккан булалар ёла эген? Ал бен кайыгында бүтөт. Йо, бен булган агентстволорго барабын. Онна записывайсы болабын. Резюмемен онна калдырабын. Оны колобор мен курдук маннык азиатская внешность тажондору нады дактарына мен харьетте. Оны телдер бу күнгө маннык съёмка бут бола. Келехатын септу аге. Ата бастан колобор ийин көрөн барандар ханны комукти ханылар. Ам бастатан туран чисто бары Япон, из Японии.
Японка дилдер. Онтон Чин, Китай. Онтон же Казахстан, Казахстан, Кыргызстан, Узбекистан. Айка, олох сахара бу батакта, онна тох бар. Эдебен ким де билбет сахасыра? Сахасыриттен бие бар биттен. Андыр таяк ки именно тюркологтар, тюрклери билен багарат жоннор билелдер. Атак маны каждый ки билбет. Кер Надя, он на улане утюгался, да нам сахам середин туристский ди лох баллачет яхре. Гюнайден саха сире. Дейку ты говорите. Все. А ты не кентером. Гюнайден, он короток, это я кумбарам, Гюнайден ген гюн, гюн ген бие саха бит кылын курдук кюн. Айден ген болана аламай дебу курдук. Гюн айден. Кюмит аламай оламай олсун. Сарбаха бита було, де? Он берегін бұл скайп бар болын, оманның қолбанар болымын бия құттан үрбіт кен айта ғаде. Сүбі бері сүйе, дейі құтықты. Де? Оның та әсті дағын әйтінде кеме интерхені жоны күтті тақсық біттен аяқа әрендері бет, оның та бері бітін салғы біт. Ол күтік бұланы бия құ Екатерина Мосова сюжет білімне бет. Учуталга махтал истинг берете ден, а та колкурдуготон бирингите ама лицеон. Тоно чоларго и кис нюмердер орто осколане. Тихинче того сиз того хон бис лаха битер битер класс лаячларгар. Марианна Трифановага улханник кемерсилер дидлер онна. Колкурдук жетин ремюнен. Ане буюре пету чуталдара. Сластик синяланник кистир. Болна бутона сижет корюка. Шифонер онногар. Биде шофанер дейді. Истелің арыға бәдірай қосқа, нара түріне мұны жасқаға мұлдықтақ. Өсі мұнан сауылға сетектақ. Сандарын саңа люстра, саңа аң уастам, күстеақ үрімен кенне Марияна Ивановна жеті, бәктетігер кенәбітке дұлым. Онтын бірі аныра өттігер бұқатын атын қарттығына әтен. Жетін ақылаты түген, уастады темірен, ититер сетемі баттан. Қайдақ күстігінден санаға ұлар бұтам. Бұн нені аймақтары көмілін, иттіте өрмен нәбіттері дағаны, ұхай батын сире ирен, сеңнен жете ұлаханлық қамсаған ұқсата сынды бұтам. Жамаллара түстер түген ер тоғым санузилымен бартаме қайдары жевлелерілі Юрий Начевер, Анатолий Георгиевич, Ватсавнен, Лохан, вопрос пар демонен Ренеллом, Келен Коренберн, Омберг Санасразу, Лох, Усиллах, Терминни, Ртахат, Некербитим, он нажирует толку, давайте им диете. Дебюкенне Анатолий Федоров бирге үйренбит оғылырғар үшталларын қығалғатын тиердер. Оны істе оқсоап, тоуын бір сылдаққа, амма икіс нөмірдеақ осқолатын бітербіттер республика бару ұғыттан түмсібіттер. Бір-бес қаршыта суық көкте олене тоғытардан келіспіттер. Анатолий тұтуға сұстағасы болан туа қайдақ оңығыларын бұланына бұт, олаттар жені көтіқтірін, ақылаты саңа маханан оңырбұттар, қара мұсталандыттар. Төт күн көтіқті өт дейбітін. Ақыладың полностью ұлан, қаңа лафет атылған ұған төттірәт, әккірәт ұқты бұт. Онтан бұлла, центральный отопление болан ұттақ, Мәні күнің қа, мәні күнің қа деген бейі болға әғанан барқынатта бағатын қазу ұрманынан көлі бейді. Қатылу бір тие, бірі ол пеп түгін, бірі ол ұрқатын, ұсқақ дейін күттің ұрды бейді. Үйерінетшілергер Марианна Ивановна иелерін кереті ұтықта болақ. Кене олығын төрден екі сылын, аммаға ұтчаты ИТ-ге анатам. Саха Государственный университетін бітерен математик идетін бағылабыта. Итерері отуттан тақсасыл технология ұшыталындығынан оғылыру тақай бұта. Ол тұғынан үскенігені бішәтіден тағаттар бұта. Бастан кәлем барып тұғыда хатаба көрдік бұны оғылырым, кіргіттерім
чебедик, не учакаргитаралар, не дилер чебедик. Чем Марианна Ивановна, вы не бойтесь, мы вас научим. И никогда не бьем, а олар бутын, верінен ұстынан хөбілемін, деді дамоводство, ругар халан хал бутын, білгені технология ден аттақ. 1991 жылаққа очыларда амма икіс немердеяқ орты осқолдыттан бейентан тақса үтчат олық ең артығыр үктемітем. Кенерге Марианна Ивановна класс салаячыта болан үгіз үйгіні үңер бітем. Марианна Ивановна, бейені бейақа үсі ұлады класс нұрқы беделілі ауды. Олын нер бұл әкенек әген ананы демезіру іштен. Әме олын негер әме бейақа класс нұрқы беделілі та, енеген амыланы семейіндей. Икен қолыр ұрқы беделілі бей класс бұл үнде аны бүттірі. Оны осқолыны бүттірі аттағанында бұл әкенерге постоянда бей бұраниктарға ен нармұста бұд. Бұл қандары жебі күрдік, икес жебі күрдік. Некәлләқ бетіне Марианна ваны үддеген шөйбәді көрсір, берір. Оны бейі үшілді ғырттақ бұтына, бейі түмсілі ақ Ушыталарын түхігар дилгі өрәміттер бары түхіміттер. Қораттан тұтуымағын ағалтары, бор күттаран үрдетен бері, ақылаты ұларыты, қостыру бұған ұғыру, ететер тұрбалары қырасқалағын, мостатығар линолеум тәлгеті, кіргіттар асастан, сұбозыныктан үлі көстіу орғы бұд. Бүтір ұхығар саңа люстраны саалаға ұян, селеген сітер біттер. Самы етіктір ұшытал бұты әраттан. Бұл проект құрды құрды бейбіт олық. Итерге дере бу Советский Союзга лапы тоғылар беге Тимурской движениега ин каябы тоғылар боламыт беге наха чугас. Беге буланы алық юрине дере кытар аргыстақ бұлай деварда. Оннат оғылары әдер чакка тек бітін бары тоғылық. Бардыр көме бола жын, үлелен қамнан, үле жол. Білігін Марианна Ивановна үйеріппіт оғылырғар қайдақ күрдік мақтанарын тылынан толыры дерді бәді. Бел дейтер долгуян қараға уланар, жол сырдық жағылыға сүреғын сыланыдар. Бұл учыталға хамай самай туақтаған олақан нағарадаттан хамай үрдік нағарада бөй біт. Оғылар әйген ұмнуваттара, құрықсанылылара, онына көресті хейджалары жағы учытал жолы болар біт. Бұйыл Марианна Ивановна үглөйдеяқ сағын туалан самай істіңбелағы үйерет біт оғылырыттан тұтты. Онтан әйіл салай бүткілаға, осқолыны бітер біте 30 сыла болан, бәлет үгенге үйері мұстар, саналақтар. Екатерина Мостова, Павел Пахомов, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Амма Чакускай. Бияқа ғадылар кәлін сағалатылар ол күрдік ағын етіндері бейін, Василевтер жекергені ие аға бол бұт күнгітінен, ететек істеннеге ғырдары бейт, түрәбіт күннәк арсыны, Сәтті сасқын томточы тол бұққынан осқолаға керен әлбәқ бедейіні саңа тұғыттыру ұстал дұрубияны бейгіне жаңғын түріппіттерген стегілергенен құрук үйерді тұр. Әғірдені күттім түрілгенлер онна қалы сақтар, үйіппіттар. Әғірдері бет. Аға, салғы әсі бейлі ағар бұн көңілді әңіл көтігі өте өкінден бағалысты бі Отчуттарығар әғардады дердің әрі еттір. Оғылды бі әбілі отчуттары әқай тиістің әғарды, оннаттан оппудың кітады қайын еқанады де. Онтын жа, Барислав, ән аяқа өпсімен жағдегер жек ғылы барды. Үт болуын, қосқы болуын дегіпті. Бағар тұр папуға, интерегіне оғыз күл бары олы. Интерегіне оғыз күл жеғы менің бар Оныттың білеген ғынарды бүкеті әр жау түйе көрді. Наға жүгенде, мен қосқымын меделемін аса көрді. Бігей ванна денді. Бігей ванна денді. Оғылар бұтың үйді әмірімі жау түйе көрді. Оныттың білеген кәдер сөзі бұтығар бігеге чарапағылар. Тұстырдан кәпсет еқпет. Анды үді үрдінен чарапағы 300 сүрбі ағыз көріңе бар әбет. Бұ ұқылары 200, әбетер 300 сыл оларар кілікті ақтыр. Үскетін өнтін кенері жүгейдік көрдіқон өтін қарайды қабылыға де. Салғы Кәте Лаврентьева боп денаттақ чарапағытын қайдық сөпке қатарын, көрірін, қарайырын тұғынан көріққа. Кенек пароудата қырыс күгі құзға. Кене ағатта боп, кене үсастақ, кене мә, әтсі, оны фрукта. Кене диетаға алыр. Бір күн ағыр, ұтта бір күн ағабыт. Кене диеталақ. Тоға? Кене полезны
Тебетин курдук сыяктах мәсене бирде. Хам гынна даганы битте. Сенке. Наха хебилдер яблоканы. Эсе кине турган байты кустар онна хамар. Хампат сүре. Күне бу уга хаттар дәбетер Куран аккыме тахсарды. Күне бу уга хаттар онна эсе ка иген хаттарынсы. Кеге турган ди кустар уга? Турганлык. Эсе улаты. Хтах. Улаттагана тебе болари? 25, 30 сантиметров. Утын тебе болары тағаны? Ута утын кроку надо. Утын киттетер бәдін ауратын орар олына. Олыны эсе кыраты калы рақтақын утын. Онна хана уны. Эти курдук чарпаганы итең эде. Улык хар багы. Да. Ачы нагадар хайды биле тох келдер билем ки тыгытар биле мынны эгин таптыр, эңкин таптыгын биле хадар. Аны чүст чарпага хадар тем барган да барган хукун да булмайды гыды. Аны дугам набат туй кудук та. Ха, хатан туй болачы. Атан керачтер бит бу кадин бигеннен бирге болон бирген кылгыз такты бул кабарык бит. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса. Якутская компания. Образование – это гармоничный и естественный способ познания. Раскрывая и развивая свой талант, наши дети постигают красоту и гармонию мира. В привычной, уютной атмосфере среди родных ребенок может выбрать любое направление. Благодаря современным подходам дополнительного образования, каждый ребенок может заниматься любимым делом, не выходя из дома. Откроем нашим детям новый мир образования без границ. Читайте в летнем журфиксе проект «Герои с обложек журфикса». Якутское кино Балабанова. «Наши за рубежом» и «Пандемия». Кариша Колесова. «Нельзя опускать руки». Заметки редактора из Африки. Эксклюзив Диана Гурцкая. Саңа күнінен ұқтың сәргерсейін ұлықпыт сағаланына біреген ұлықтағы бүреме сәттен ұрауына бейхен ағыс мүніте. Астаттың біреген үләлергер тетен әрер көрәтшілер бітігер тағарылақ күні бағарауыд. Онтын бейіні күтті сандалы тұла ағы қалбыт. Ағысы даңырын ағы қалбыт жаңой асқытыңен телек болымны менегестік ағанден әтәбет. Жәрген товарыстар, онда халғы ұлдағына мейхі банына үлжет келбейді оқыдық бұлағыдың өлінде. Жәрі әғарды кәрі Карина бұлығас өй бары істеудір. Өрін күн күрт үрдігін, күштәк күн күйін кен күн кенін, сырдық күн сырдығын, сылас күн сылағы, нырас күн ұрағын, ұлыны ққа, мақтан ққа жолдан дыраубай дәлей үптәк астақ болуққа. Дейбітін, ғачу әді? Ғачу естен олық. Алғыз кереді де? Алғы арастамы кілі болуым негеді де? Мақтан әбіт, кәрәтші өтігер. Онна, Каришка Колесоваға ғырыны қиыбыдынан ортақ алыматтан ите істен әғардәбетін терер дебіт. Ол үстен өребіт оны кен тұттабыт дебіттер. Индекетін қытаны дұрубияны, өрүйіні көтіуіні, сетегілі өрегі оны жылу бағарабыт дебіттер. Жара Хүрдәк, үшіге қарасырдаттың бейеқі манна әғарда бағыты. Ол күрдік бұлдағана манна бейіреме әсібекке олықпұт кергелі дегенде манна атауыттар. Ол қас нәлі қасын дойды бұт көңілін еген олықтарын толық ұрбұт жон аттары өйтілі біт үтік сердер балылар. Ол сердер бары көрілі қарайыла бұлбатықтар ұдарыныққа бұл өлі бітіріне ей матар кіні ұлу көйеттің 5 сылығыр бәйтін сүрегін бағарынан обелиск аттығыр себекке олардан ұғын сайыны бұға бөбейдәті дебіттер. Бұны бұл бәйті аңғырбұттығын басапқы бұт. Үйінен ұйынен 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 ұйынен
Буваннык курдук бу бетин багатынан үле битирене маннык хебеккелери үйүнөр битти. Оннесе кырги бу эпикеле посолнуктар эми баарлар ди. Наачуга ки маннык үтө холобурдарытан Кайгабулла жылы болар. Оннотон кехи тергенге даганы кетек курдук да, холобура тег. Маннык хаямын көдүрөк бутун даганы хеп тег курдук. Де салгытын ылдыттар битигер кирекке. Ол күрді кім бар? Салғыда білеген бияқа үлдіттіға Якутск энерго технической холбонуға управлениетін салай ашытын салбы ашыда Артур Дедюкин. Дәрі, дәрі түйе сәрді? Қай настыра не бұд, қайдағы? Үші еш. Үші қайда? Сәпті. Есет ебітін сағылыққа бұл опсайның түнімі пандемия кемегер болыға де. Қайдақ бігі бұл саяпқаны еңгітіқ бұтын сөбі? Әме кеккел орилар бар болуқтыр бұқа, оны сейлі бұхарыққа, жаңғы әргеға. Сөп, басығынан тұраттан пандемия. Арағынай олары тұғылары келерді бігі үлебетігер. Ол күнан баран үлебет тоқтағақы бара тұрар. Ол күрдік, оқы қолбану заявқаны білген бігі ойшынала бұд, офистар бұтығар. Джокускай Коракка, Федора Попова, 21, Центр обслуживания потребителей и населения Никиты, Улялир, офис Путер, он новый латровод, Урубко, Тохта, график новый латровод. Окурдук, все, заявка на почту, одна почта или курьерская служба на Ниты Хаден. Эбетер, Бубилине, Вилайта, Хаганы, Киллерен, личный кабинет, тенге, регистрация Ланан. Личный кабинет, но не имеет заявки на этом деле, хотя он электронно бегает, был он банк, который видит, он на этом деле договоры и так потом. Сәп, оны де дұғысы айтық барауын. Бұл күрік бұл хаяпқа дейін болы дағына кеге қайыры кәстіқті. Бұл қолы бұр барды, бұл образец, нүчілігі, бұл шаблон дейі көрдік. Ол ұнық барды, ұнық қанталалары, қанталы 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 тех присоединения ген оқуғы бұнаған разделі бар, тұспа. Ол ұны кейден қанның бағар документы, бірағыланы, оқуғыны, ағаңы, типовой форманы, шаблоны бартын ұны бұлан көрек көтін. Оның ұны толырыңы, бұланғы бәғіт әмет оларын әтек көтін. Аға, онтың бұл тоқ тек қайын білі. Бігі бұл физлицолар ұнына темалы кірігі бизнестер қолбанағыңға Улар ейлер келбеттірі бұл ұрығына оты ең бастығы көніттен ғана улар ебе оты тақылыспыта. Ол күрдік физлицо бұл 15 киловатт кәрді тұтып бәтін жетін отқа қолбан орғыр. Әбәтір еті тәрелтелер, предпринимателер 105 киловатт кәрді заявқаларын білген электронна личный кабинет нөңе берерлер. Ола ата бейі бұдан чәпшетіне тұтып Россия государства Алкона. Бұдан чәпчетеділер, ете услуға барты электронны бәғат кәлбәккет, жәғатегер оларғыңы, терелтегатегер оларғыңы компьютерінің үйтәңгет. Беме оның жы әйеға документары бәлемнен лишне кабинеттер ұған бері бер. Ете өнеліктік чәпчетер, береме ағатын бір абаққыт, бәға кәләң мұшарыққы тұрбаққыт, бәғіт қаған бағар бүкітінен, қандық береме бағар бүкітінен заяпқа ғатын етіғар. Құлы бірі бұның болады сізе. Саяпқа ғытағын, оны жек үйте-күйте олар оғын. Оны білі, қандар әргемін бірі әқпін әді, егенден кеге бұның қайыр дейді, олғыр дейді, оны бәйті бұның береме тегер кәдір да, әбітер әрген білсен әді Үксір жонлар дұттың ең бір бар болықтыры де. Заявқа берен бара, арсығын күніттен зоннан керен баралар, қаған кәләрі, қаған кәләрі бәті заявқа көрілері әме регламентін ақ. Ол күрдік, білген, ете әппет заявителілер, физлицолар, предпринимателілер, оған үлі күнін егер беребет. Мен ана бар, ете түрген дек қойап. Ол егер Документ білімден бері бейді. Ата, сен түрген тарған ауыз бұғылақ дейді. Ата, оның бұл күрдіқына намына өлігі дейді, келбікке бұғылақ дейді.
А в левитер келен, в левича сагавана келиур работ. Антоти, холобра, тута таки хит, тута уйрен инспект полади, холобра личный кабинет, тенге, рахнай. Ахам састан жандарин холобра уйрахан болон сөп кинерге. Но туара кеки гара хаттары көрістақтарына, кайдах көме барды бу кинерге холобра. Нелиня би курут кемелеге хаджабыт, ол курдык. Келеннер атон бийтен ошна уйрагата болақтарына келен консультация лықтарын хэп. Эбетер ол личный кабинетке уйрагата болақтарына бейк. Кендер онларгар бейбит регистрациялан бейрен. Кирет парольларын, онна логинларын оғыран бейрек бейден хэп. Ол хоконга орула хаджар, бей оны оғыра хаджабыт. Жонлар келеннер личный кабинет бей офис бұлтыр келеннер ариялар бейлера. Бейк амэвитне. Ача бу арахтан бу дистанционно дагнар ярых пун хэ бунна эскотен бу туара хатават түгэнтер бар бахтан эхэ офискатар тиэннэр намно бу кэрэн уларан дээ бүгдүк бартан хататан бирэн дээ. Эргитчик эмэлэ хабитчик дээ. Шуге. Онантан да керачилар бука кэр бүккет болу тон тускутугар тоханын дээн итабыт куттан макаға тухутар хатамат түгэнгер барангыт ыйдалахын. Онда кем ыйтар пейте улар болан дээ. Аннукла. Тамақтан абыт бияхы дитавы кэдэгар. Кенгіч дейлях болын. Да, ене күдік бияқы әте екусыны әкеттен бартын кәрсен астылар. Ол күдік бұ үджет келбек кедін, да? Хатыс қылауыптар, еген? Хатыс қылауыптар. Жәрі, чечақпын оғобын Ефимо Юнонаны маңнығы класқа барығынан әғар лейбін үлдік сетейлері үчіге сайналары таптығын сылығын мамачыға дебіттер. Хәп, онна Тел рад, что время ярко, бар. Ага, буванник у духа отсколахтар, бахалсте каранка дрёхка. Что вот так, бухардан хвекки от джекерге молна мустану дробутар у хатскану ка дрёхкаин. Дера бу, керем бихи наа, чуге это хахави сирин. Кере айлгата да, мин холовы хахан дагана көрелік бінен көрбітін де бен. Буван үйінен тұрар бухардан хвекки не? Бу, мин масынаға олорларым мин біле аттынан бар бұдем дейу күндік. Олық тоқтауымын, она менен қатысқағайын түспетағым. Чүкістін көрбетағым бұден күдік, оны манна қарттығынаға ұрғығайын көрер әйппіне, оны бұтырар дейу. Оны бұтырар дейу күдік. Буван такабы жинақтық, түйдің көрі тұғасты. Түй доғар, дала жинақтық. Жәркен дұварыстар, оныттың бейхі болдағына бәйбіт сайдар сайын ден қыштық бар. Оныттың бұл қас сағыстақ бұтай еқі саната қаты бұт, оныттың тоқ кейбі көді біле. Күнді бұл қақы біт херен ұлықта ұқтыру, қайдық сайынларын үйтірі біттері деңгеме кейі, бұл қыштығының инстаграм сүрегі керер, онына сүрдің әлбаға бәйтер Бүтәйік тіхек бігігі ғылас күнер бүтін туғанаңғыр қартысқаға түхәңгіт, онына хайын маңнық сайдар сайын жән қаштығы ұқырдаққына бігігі керембет көрі өқпуд. Онатын жондағаны бұл, маңнық жылдары бітей, маңнық жылдары бітей, маңнық зағарда өттірі бітейін байдық. Осынан көдірін бігігі қытын. Сақа националы көрдірі рейтінерер компания қанала уынна Сақа хетін саргытын сайыннарар көмілі компания. Сақа бастың балағана ден күрақ білдерілдер. Өскөтін әйегі джекерген жүкускай әрген тәлге ғағытыгер балағаннақ боллақытына. Бұ күрақ қақыттан бейін тұйын чесіл көвай сыналақ, оғуардақ мандардақ, сақалы ехет, сервис ұлыққытын сөп. Күттен бағалақтар атыржақ ең сүрбәкке күнігердері ағыз 914-2, әтті 192-262 нөмерге WhatsApp нүңі білсін. Сақа олығы анарытын, мұдарағын еңеріммет түріт жебіт балағаны бары бірге үйетедеген.
Ағыста осын төт, 2019 сүрбек 12 немерге ғадыдаргетін көтебет, номно кейді туралар ұныттан береме, біз арыт болар бітірі аған ихтендер еқпет. Беребден салғы бұд, ол күрдік. Ленскей ұлығын күті сытар нәхелегер, асфальт, солу. Тәлгетелілер, сүйіс... Түйіс үшчекі дегеленелек тұлон сәлейнедігер Сургут Нефтегаз компания сүйірбе километрден тақсы ғынақ талақаңы деретейер солу асфальтады. Біреген солу оңыратшылар нәрек ұлысаларын өремеңілер компания кетігінші көт сылақтың ұлысқа сірбайын қостур маныға бүкем ұстады. Сургут Нефтегаз Ленскеге әлбәқ социальный әбиегі тұтары солу иғи оңырыр. Санатар болыққа талон нәхелегер солу оңыру өсі кетігінші оң сәті сылақтан сағаламыдан. Білеген нәхелекке 5 местелеғы сколаны оны 15 местелеғы ұхуяны қолбу тұталар. Білеген бұлантан түрден біргіна толын тұрар тұту кәлер сылға үліға керектіғ. Өсі кетігінші сүрбекке сылға 15 местелеғы интернат тұтутын бұланылар. Жанан Ленске дергеті бәйвет әғдәт әрді қайым бір маңның қаз бейді біле кеге оларар қорып болдың деревне олдың біле аспал, осы обытын аспал ауандықтарына кеге үрдеған астынар бұл кеге үрдеған астына үйірі көтір оңналық. Бұл бейліктақ бұлаққа бейліккіне мотоциклақ па мотоциклық көне бітір. Көте құрдық Алғы бәғаға бейі өнеуап бұдді, қолу бұра бұ зевіздалар. Солыстар. Икі солыстар, де? Оны қолбан бізді қына қайда құлды келеді кейді қырын бейі көддірі өт, бұ кемнияқ болырын еге тайық тақыттен бәға кәпсәйіпі бардың бәға екі төт кейін осай көдірдіқ бұдді. Оны екелі манда қолба құқтас ұлыс болды, оны тайып бүкіт, үрдәң үшеді мағызды. Құқ тайып бүкін? Олық қап, онтан білеген бұл әсі бейт кейіне еқі көдір құтын бары. Жәрі бағалысты манда, аға, жәрі бұл кемін яқтыры дейбі көдікті. Манда оларына басапыдығыр бейеқа сүрен ұйдақытың сөп, кемін яғынырғы Қолба мұты білдер да? Білдер бұлайын. Кім білдер мен қадыр? Білдер бұлайын ұсыл бені. Сәп, атак... Ол мен рақтың күрді қолық қадыр бар кей одақтағы тек өбілі. Аллах кім не қағы? Седі әлі шыған аға дейін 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 одақтағы дәрі. Мен Аллах тайын батым етін, ғағыр қаным. Баға әңгілер хен өсі ғайық Әкчек кемін, керен-әрін бағас алық кейі тұтатына тая. Аха. Тұғдай, ағыз 94, 2019, сүрбек кел, 12, немерге бөй петергет, номно, керен әрелілер. Ол күдік бұланы тәтош еттір. Олимпиона Анатолий Горохов тебеттір. Бұттыр сұйғатын сұйға дейқынады. Но кейі ғынары дей, бейтір кейі майғыннатар. Мен әме бұ оңырам барамын. Бәйім ол кәрің әр бұр, онына таварысты бұ көтті бұты мұнара. Әй, бұ, Анатолий Горохов бұнына Олимпия өтті келдірді жанын ол әрі-әрі әрі сұйға. Бияқа істің әджет көтенкәлі ол күді күті астырданан әрдәйттер мені қаңалыс нөріктәйлергер қараларғыр іти істің әғарды әғардыны күтті ол күт Иван Никитин Никиси үппіт. Сәпкетті мені де? Бұл Никиси ден кейі күн айы үйті. Күн айы үйті. Аджақы маладыз кейі оныттан кені әрдәйт, ғам әрдәйт кені бұғылақ Беребетін салғыққа. Жау ұнатын бұл беге бұпросыр бұдайып керек қайын, әді бұпросыр бұл өне өтігір, ол күлдік бұлайына маңына әпті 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 әпті
О кудук бу биһигите бари бекке дем белер жомот. Бу улан олимпия онна биһиги эме хаблан истерер хыпт эркет халба токна бу онна кинтелене бай бир алык хака хередах керен артак кер дехана да. Дата салгы салгы булган эсе биһиги каян хыпт эсе бир эки кине абият хайрата тайтыр хыпт онтон билгин булан үгеске кубулуй бут де дахбара тахыс пата булды да эме кине кинде бэ кине көрөм дейтинде. Тут не идти не дыха. Бегай, кинемин кабин на ухта. Агарын кабин. Агарын кабин, паха. Хух, бу бригин хасарда тахсар боламын сэп, кинелерей мен уапсайнан сериал куду көрэвін. Күнай хол бувын, онын туган бір утиян қауып боламын сэп. Хасаныгар ол онтын көрэвін, онын ми утиян қауып боламын. Онынты бұны дейді ұстататын көрэм бітерем ген олық әрендеревін. Олық кәтәбін, хэп, олық кәтәбін. Бахалысты хэп, ол күрдік бұлағына бұ кейіне әме олоққа болып бұт болар бұлағына жанры. Семейіне комедиеден, ауаты дегіргенінтін барбеге мұстан барыңын күлер, өрер кейіне ап болар. Бұ кейіне ата Марли Ияден, екітін чағасылақ кейіне, манна бұлағын екі журналистер дегірген. Холбас бұттар, кенер бұға тұрта ата ғывай бұла бұттар, онына бұлағына атын қораққа күйе бар бұттар. Онына тиіп бұттар, аңа жел бұттар, онына таварыстары оғылын оқтарын күттіналар, онына таварыстары бастан ұтты күсталынан көріне бұттар. О күді бұлан аң бастан ұтылым бұттар. Де ол ұттары кенелері хүрдіағын жән кәтер, бұл х Олық бұқатынны оларытар әп. Онатын бұ үттіғынан, бұ журналист әркейі болан, кене үттін тұғынан күнәйі кәпсейір, хұриер, оны бәді білі статиялақ, қағы күнәйі таққар, оны күнәйі үттін осторетін, үтті тұғы күмбітін барытын, онына ғырдатын ер. Оны жон өсілдіған сәргер, оны бұ ажас интерегіне, оны күлләқ байы кейіне болар әп. Асибиде қатлыбын кейіне бет ата Марли Ияден, оннаттан сүрінгер туға іс қоғаны бұлдағына қайдақ бір үт жан олағын тосты оларытырын туғынан болдар. Оннаттан бұ кейінені мен бәйім қаста дағаны көріп бітім, онан бұға бағалысты көрлерін наға үшуге білек кейі тоқтағаны ғырақан ауақ кейі ұрбайым барын олар дейі көді, онан бітті. Дәм ақталарын кейіне Кебейі ұлығын бары өтчеттірігір ұруй айқал ден әғдедерін өппіттір. Доғаттар бағалыстыған көрді хүләқ бе, тәйге қолы бұра өттүргітір тұғыра атын мұндық албастақ, тұғыра немалақ, нүтчілі тәқалай фактақ болақ үтіне бейеға әме ұйталарын бейген ұбардың таңан әйеға барғытығыр тұғалақ болын ден материал таңан тағарық бұд. Сөп, антын, еті Ленин болуыса да бар де. Бұл Бөйлер көрін, көрін, аға. Де, олаты тұғара олар ей болар болу, да? Болар болар, аға. Сихили, кәлі сюжет көріққа. Владимир Ильич Ленин Россия салаятшыта. Россияға бұлағыр өбілісе тәрен ұлбыт кеге. Аңдай дұға бастақы социализм дойды тұнтып бұды. Ұрыққы Россия Иремперияда ұсы сұғырыс бол бұды. Түнші 900 сүрбәкі сыллаққа кене бұғатшы күттіғдінан Саха Сирі Автономиялағы республика бол бұды. Саха Аса Сыр. Жүкүске қорат келбейір кенегар тұрар Ленин болу сатығар сылжыбадақ кеге ақсаңына ақ, кен болу сатқа туғы үлі барарын сұрасты бұд. Бұл ашет Лениннің байыл бұхай көрегі құрдық себәкке хебәкке бұд үшөйді күйінен жон кәлән ғайнаны әрі болылай ген, онан кеммін үйерен тұрамын әнетәбін, оны қайықланады, тұғылан текқанады. Бұл төрдің Жон хамы үйерер, интерхергер бәккәләтші ұғын еғе көрағыт, душисты табак тен бар. Оны жөн жон көрін селфон ұрылыр. Оның темен бұл түгенін әбәстен, бұл қорат ғылжыттырын, қорат лоқтауқтырын, социалына дистанциян тұтыған тұрангыр көрін бұл ұшаққа ғынянын, көйләйден, үйерін көтін. Бұлтын бұл тұғақабығылақ, Саңа жылағы үлебіттен бұл мұны тоғын ұрбып бұл бұл инсталяция. Көрбікі болу, екі түнші үрбеген әді мұны бұл подарық жән инсталяция ұрбып бұл. Бұны елкабыдың шөйді кергетен бұл деме. Бұл жән бұғыда келен саңа жылағы бұлайын асып тұра. Бұл саңа жылағы тоқпыдың тоқ күлдіғі жәбіт. Мен ғана бар, тұтамай, бейік кең тұттар, қарақпыт өрер жері болықтақ.
Эхилгеттен кин болоса кай реконструкция сагаланыга онтон күрөндөн сабылдан турар памятник ниге элбак кеге ыйытар болуктак. Пленниме памятнига тон билеген аварийный турктак турар. Оно те служба государственного заказчика заказ там был проектный уляны путтара. Она уже блин ливтир тох бар проектная смертная документация. Она блин качетун ювен координатор. Ювен качетун координатор был блин не мут туга мякай реконструкционных тах. Эти блин курионнан хабан травот. Эти мне тох на требования будет на. Эти дебил бар. Эти эрге тохтара тастара комна тюнерде. Фундамента каябут. Эргерен тохаус. Блин куталлах тиха. Блин эти блин бу курионнан качетан тра. Сылтан сылақсын кейін болосапы тұпсан егер сайынғы түгер ара сібәккеннен кергейер онтон күхінгі түгер ара суотынан күлімірдір. Икі түхінча сүрбе икі ғылаққан. Сахават Республикатын сүр сылғаранан бұ болосат сүз бірген олар еға. Да, олық кейі көрін астынан айды. Да, олық тоқ күрдік. Мы курдукте. Болоди мен беге кеде хабит агайды. Хабити курдуктан бири дирях петен жылыстан Ивановка мақтана бұд материалы неген. Оны да оттар бұл салғы беге тыл юрақтаған кепсетек пет. Оны беге бұл опсанын хорох сақалы тылдар хайда хұрулалары иден кенеттен тоғыла хиқпыт онуға. Хеге мек тияқытын сө бәғіт ғырғата рәбетер әбітер сыға, әбітер сөп тиханыр сақалы тылдарғытын бияқамия ұйтын, оны беге тұта кенеттен ұйтығы. Аха, оны тұмылдағына күнтуарыстыр манына бияқа батсап, әжетігілін тұрар әп, ол күдік бұл Михаил Никитин бәті қоған сүрі бұд, қотуыр ден әп. Оны бұл басапқы қарсықы бұхытынан орын ұйпыд, оны көрі қиын әрі, бұл тоқ тем бұл бұдан көрін бейін. Қотуыр бұн, доғыр бұн, қомағой тіл бұнан, қоғыя тойдыр бұн, қоғану айдыр бұн. Бұлыргі үйеттен бұдан жылдардан біленге дері ән бастынды терілген. Отчеттан батчаға оқсобуд отторгун кемнәбіт кім бари, тоннатын кім білей, сақалар тыннақпыт қотурдақ боламыд, өр кемге білейқпіт абырыр аналгын. Қотур бар болыңын сүмеген үтеудін, сүйуге үңәлден сене күз келдерден. Түй! Тырақтыр талығыта кәсілкі бастыңа көйен келбәттір күтталақ сүйеге. Қотурым тұллыма, талағы тұмнума, дұлғаттан иннеме ланқыттан кәқтіме. Нөмірін тоғыз, қотырын олыз, тәлетчі соғыз, доғырым оғыз дейбі көді. Сілбеге баттаға күйе қоты бұл жаған оғыз дұу қотырым дайбан іс доғырым ден. Михаил Никитин сүйірдәк ұғын оннатын үндірігінің ба? Үлғанырғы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 ғ
Уон семетин бастыгы классы кирерінен ағарды төңіріттен әбән әхән Данилаптар істің ағандыларын ұппыттар. Дәрі оныты ұсияна ұлығын үкігір үкігірдерге барадырға ғарды оны тапталақ кәргенмәр оғалар бар дейбіттір. Хәп оныттын қымай ұқиын атын ұрибадақтар кемнях болыр, ұқынды көттін бұ ұсияналар кәргеннәк оғалар жаңын бары ғарды. Барғытар ұлығманны Jadi orang tuan asal gay esib ide orang yang kerja kendo jeneng kerja kembaram. Jadi orang tuan mana mereka kerja kata bu belum terus orang dia bu ikimnyaga hubuk orang hulang terus di jenis itu kembaram bu. Jadi. Kerdek cep kerdek kiri bolong pelak tu kerja mana? Bolong pelak tu kerja mana? Doktor balad dia coba pas kas ke bawah tabar dia. Cetiler balad dah. Cetiler balad. Jadi aku tu ke pasal apa tiga tuara? Enki mereka mana bar aku tu pada tapi kerja aku ni bar baik. Mai kena tem. Tapi jaga benda benda pun barang. Allah. Itu erkeh itu beli. Erkeh itu beli. Aha. Jerem. Doktor, awak tahu sun tujuh kira tuan tahu sebab kira tuan ini kini mereka. Aha. Atau kira kimi hari ini kalau. Bebe. Ikan hakalar hat. Ikan hakalar. Ikan jenis apa begi? Bila boleh takut minhanek par atau tu min beli bin. Bem. Buat nak kini mana sahaja dia beli istirahat ini awak erkeh apa? Mana kita itu kerangara agak berhen dari luar bola. Jangan dengan dah. Erkeh ini hadir tayar pun sep. Oh, mana sirai hep Allah sirai untuk anda kerangara minhan ekper. Allah. Min mana kehidupan betul. Mana kehidupan betul anda? Hep je. Jadi. Jadi untuk tuan nak beli kita tuan kerja pun bihe kim tuh. Snow Voice Erkhana di betul hep tak? Snow Voice Erkhana dah hoax. Snow Voice Erkhana buat betul.
майгын нахтарына. Хан Галя виноград тевтер. О, Галя виноград. Майгыннан бен чөпебіде. Ага. Бу Алла бик чуга хаппыт, чуга хаппыт. Эрэре бу эси бир атана агым. Асена моса бундан варе максимум евтер. О. Андер туллук леган тевтер. О. Дере о конда бихэ бию хэптэ хорой бар. Але кулеса бунна Ильяна Павлова. Дивас хэп хэп болла. Дере билгин була кадыры хутун бара. Бу Харцковдың қадырыққа. Оннатан Олег Колесов, онна Ильяна Павлова айдалар бу. Эм білдіре бекен Ильяна Павловын? Білем бу. Білем бу. Аты көрі бу, олық ере Ильяна Павловын. Атын да ла. Олық тей хаяты же. Аты көрі атын да. Аха. Дері бу ванны көрдіктер. Анта салғы, өсі берін тайтырын бейін бүтті өбетір қайдақты. Тайтырын кәбе яқат. Аха, салғыртан өсі бері тайтырық бұтын бағыра бұт, ол күлдік бұллағына білеген көрдірі оғым. Да. Дәрі көрі оқа, болған тұла қолыстық. Дәрі кім нәғи бұ. Аха. Наға шығы бітті, мен көрдік бұна. Кім нәғ әбіттері болы. Ату бұ әр кейті олақ тұтатына кейті айырды. Әр кейті олақ балатшы бұ. Ә, бұ ямыны кейін дейін. Бұнтан күз әттім бағас кейі манна бұ күллон. Анаттан телевизегетер көрілер бұл қанымына қазықа түйерін, онына бәғат толқуды тұрғақайын деп күдік. Онына бұлланы бейі салғы баран еқен оқуды беребі салғанын. Әппіпіден күрдік бейі бүгін біреген салғы тақық бұл бейі бортпроводник. Әбітер атын нарокка тақа стюардесса. Нахан тірігіне дейді? Олар күз кейі, нар бағарар дейді. Олар мен білер кейім әліп бақ. Онына келінер біле, оча стюардесса ол бұл кейі бар не, оча қанына бар не, нендіра болар, ең мәлі олар. Мен әме кәкке бәр, әме оны күргіттер бағалар, білер күргіттерім стюардесса бұл ұқтырын бағарар әділер. Аха, қолығыр, оғылар бұт білейін, бұ осқолай өрін әджер оғылар бұт, өскөтін бұ бұр праводни бұ ұқтыран бағыра бұллақтарына, әйге қаятыр дағаны бұ маңны болғым тұлақтық көрі ұқынады де. Онына басапқа бейіға ейтен еқ бұдын, бұ простарғыдың әдеттен білімден ғыдай қытын сеп. Қылғыз тоқтығы кәтін кәсек бұд. Жәрі түмен үтігі күнді мұқтың күнді кеокран күрәтшілері ұқындық әйеге күрәғыт саң күн ақылы беретін. Бұл WhatsApp немер бідегер әйеге әғірдергетін ұйтаргетін ең мақтына бұд. Оныттың, оны тәңге бігеге Instagram нүңі әйені күтті кәпсетті әқпетін әмея бағарау тол күрдік ұтыра ұнвыка сақайден күрдетті құтыны тұтай бігеге серебет тақсыға оныны сұртаргетін бұкаден ұмнуман. Оныттың, олық қардығдың күтті тәңге девеккедері бігеге YouTube каналға әмея бәйбет каналлақ бұд ұтыра ұнвыка ден күрдетті құтыны әмея тұта тақсан кәреға. Қатысқыдың көліңі тұта берекіт, ұнаттың әме ұнына сұрытың дейінің ұрабыд. Оны тұқ бар бұ бері бейт, барыда кейі айт ақсан ер. Күнді барыстың ұнтың салғы бейіға бүгін күн жыл қайдақ болары істейқайын. Сақа сәрін күнін жылы кәтәйін көрір кейін ехтінлерінен. Кейін ұлыстарға бүгін сарсырда 6 жасқа 13-14, күніс 16 сүрбе градысы лас. Елін әгір ұлыстарға сарсырда 12-15, күніс 19 сүрбе градысы лас. Соғыр ұлыстарға 14-15 градыс, күніс 19 сүрбе 1 градысы лас. Бүлі-бүлі ұлыстарға 9-13, күніс 19 сүрбе градысы лас. Әліңіне алын тәрдетінден сарсыр дылты жасқа ағыз 9, күніс 16-10 ағыз градысы лас. Арға ұлыстарға сарсырды 11-15, күніхін сүрбе 3 градысы лас. Қалыма ендігер ұлыстарға сарсыр дылты жасқа әтті 10, күніхін әтті 13 градыс. Жаныға сарсырды 4-10, күніхін ағыз 14 градыс. Қатығылу арға ұлыстарға сарсыр дылты жасқа 4-10, күніхін 6-7. Жүгізгі көріпітер сәрсәр дұлтчасқа 13 градыс, салғын баттағын 74-4 метр әтін әспет. Күні сады көріпітер құтығылу арға секундаға 2 метр түрген әқтырлақ болу. Күніхін 19-1 градыс көтілілер. Марын ұтын әтін әрбіпі күрдің бүгін бияқа бері бітігер бортпроводник күз. Үлдіттіға, ол күрдің Света, үйті әстірдінен. Дәрі. Үйті әстірдінен. Света Иванова бүгін бияқа, бұға себе әске тағысты. Қая білген бұқанына барғыны, оны қас чағы еңеға? Білген Москваға бар бұн девер,
Мен бияқа түйін еткен ар болды. Түйін еткен ар болды. Олақ ұтып бақы бұд кепсілі. Бүгін екі кеге ұтып бақы бұд, еге көрдікті. Бүгін екі кеге ұтып бақы бұд, еге көрдікті. Дәрліға. Майда нормал. Де бұ тұқ тұғынан, намно чоғына үлілі хи жаған еге көрдікті? Аға, үлілі әбітім екі сыл болды. Кәпсейбін да. Кәпсе. Қайдақ ұрсынан бұл сердесі болуын бағарар күз, да? Қайдақ тұқнадың кене қа? Аға, басында әйте, бұлі астыданғы фергі әпкетім көрдік үкке вариант бар. Бастығы вариант болағаны бәйін осколы болағын, чағынай, онның өрін аған. Онтан үккес вариант болағына авиакомпанияны болағын, оны ол авиакомпания әйген өріттерер. Үйәріққа бігігіне қайдақ бағару мұларарға, қайдақ агнетушизелінен тұғанарға, қайдақ кислородной баллонынан тұғанарға үйәрәтілер. Оныншы самая главная пассажирдары эвакуирдурға, траптан эвакуирысы ғынарға, қанның командалар қағадықтақын, ұғы эвакуация олан тұғынықтақын, оны... Чайты көрдік, өте самый главный дисциплина аварийно-спасательный подготовка болар. Оны тәне сервистен дисциплина бар. Сервиска қайдақ жону көтті көрсеттерге, қайдақ ситуациядан тақырға үйәрәтелер. Үйіс болағана английский язык амуқтылы. Оны мен экзамен тұраған. Өте үйіс дисциплина самый основной хэп. Ондан болағана, оны тәне он... Әсі дисциплина бар, оны бұлағына ол ұған дисциплинаға мен зачет тұтырағым. Ол әзі зачеттары, экзаменары тұтыр бүгін кәнді Рос авиацияға тестирование тұтырағын. Тестирование тұтыр бүгін кәнді свидетельствоны кәтіғаған, бортпроводник свидетельствотын. Оны ол документарғын тұтанген трудовой договор тігірсі барағын. Алло, қамбалтын. Тұқынарадың бартын. Чүгі бәді сегілі кепсәді. Онтан, тұқ бұ керен артын қолыры тұқ иденері. Мен ұғыным қасыры болуқтақ, яғыным қасыры болуқтақ. Ең тұғыр бұның иддебіл барды кеге? Тас көрің өрген қолы бұра? Аға, иддебіл бар. Рос болағына 106-15-тен сағаланықта. Олы да багажнай болғаға дейіқтақын, дейін сабықтақын. Аға, мүчалы таққа приятный внешний вид, ответственный болуқтақын, коммуникабельный болуқтақын, самый главный стрессоустойчивый болуқтақын, раз ситуациялар болалар бұлаға дей. Вот, все эти күрдік. Отын дару бұя, оны ұғылчы болуын әді болу, да? Оның аға, оның самый главный аға дару бұя, ғырықшынлар болағаны біле, керім барыннар, врачебно-летный экспертный комиссияден әп, оланы жәтейін жөйін, аға дару бұян, оның үші тұғық болағаны, оның керін сыйлықын жәп. Ачығын, бұл тұғы етек, өте, екі немі бар деді, не қайта бұл кеге бортпроводник көрдігер. Оның болағаны бейлігер әте өйрене біт, бейлігер болағаны бұл авиакомпанияға бәдігер құрыйықты ақпытте, қолы ұрып, мен әйеқі өлілекпін бағыры. Оны қалдыққа бағыр құрыйықты, әбетір қайдақты? Қаз бейде авиакомпания бәді официальный сайтта, оны болағаны вакансиен разделға болағаны бортпроводниктан адылар ден болар, оны анкетаған сын үзін дейлдер. Ол анкеті түмігілен көрініп, предварительно еген собеседование аңғырылыр. Анты Светайын бұл қаның-қаның хеддеге әріптігіне, бұл құрыл инстаграм күрдіқ бұна индияға хаджар болар, қаннара хаджар болар, ашық қараны индияғаны бұнан өй. Аға, қаның-қаның тоқтарға әріптінде дақа, мен бастық көмендер оққам дейліге де, индия дейлі, аға. Ол көніптен Куба бар әді, Гавана, Китайтың Пекин, Шанхай, Ташкент. Оны тәне Малес, Мальдивы, оны түн әлді бағады оғанда әнтелдіққа. Антон, да, тұқ кеге өріқаттыры көрдөй, тұқ өріқаны бағарай бұл құлыбыра бұл идаға? Антон, бастатын тұран дробияға жайар, аға. Білі, постоянны перепады давления ден. Ага, смена часовых поясов,
билген көтөбүн ди 12 час ысы ынырады красный системе 12 час болан калар ынды күнгө жылга жыптулган тирек ди аны таярла антан бу хассын күн хассын канна барарлыгын ханны көтөрүлгөн мен хассын 13 жылга Казанга көтөк тактым ке Казанга да мен түйүдө кумарым колору те кинага көрдөк ди кинага көрдөк дан тирене биле мен колор капитаны кетерлок хамын келеби аэропортка капитаны биле чыкла эне көдү ди келеби тонна көттүбүт ди көттүбүт келен түштүбүт канна бете колор те индияга онна кас күн биле келеби онна 2 күн хүнне бутту 1 күн хүнне бутту бетер ичи ичи бу моменттер алло бу түгене биха обычно 1 сутка бир сутка барып берилер сыненарга послеполетный отдых бир сутка бола аныларда коракка андан атын токторга например америкага ханык вашингтонго да ханда да ча сетте күн болоктарын себеп менде көрдүк а шебепте а чоно ал дайдугуттан да дайдугуттан ана токтон себепте тэ ухуну рейс болар эттен А так бияха в основном барты бир сутка була. Онна те бары бир тохтакы кылыр те бу капитаннар онна бор проводниктер бир гостиницалах гостиница түгер болагат та бетер биле кайдакт болурду. Ага, бары бир гостиница түгебит. Бир гостиница түгер. Вот биле тохтен эдебин бу эң кылыр айыгын бу энтериттен хачер бу олорор сиргин агыр агылыккын деп кутук ханна да гана бир бардар бут антуга тышы байды кылыр ки эрелла хачер ба. Антон оататтан агаяк куру колук агаяк бай маллаган хинже кына да болдуга же бардын олук уяны бука ырады уктаган болу же агыр бары уктага болоин. Ага, кас биди болбурник ручной кладя он килограмм тан үрдүктө он багажка метр кылат. Короче, анан Москвага алып ронди бирген. Үлен сагаланда онны бу Москвага төхөнөн келеген жайгар. Тун кайда пробкадан тутулукта хорохозор 2 час айнык мисе, хорохозор 1,5 час, хорохозор 30 минуте. Я курдук платын дорогана бардык 30 минуте. Тенник хай уларген, уларген жаш. В основном 1,5 час. Кадыр буккылдым дичи. Же биле хай төр болман келе. Ата пробкатта деп ха бу амилеттер ми пробкалы. А мен мен чара. Аны тез. Аха. Алора Казанга бараган. Онда. Ол кетебит, антан, например, ол командировка бола, ана сутка бола, онда ол көп бит береме бит. Тоора алдатып бай сынады ма. А чона, а чугас була холовор ол бу барды бит, хоннуут, онда келди бит разы тутатна, же? Ох, например, Казанга мен разы барабын, он разы кетен келем. Тоо дейтер онна бир час кетен болады да, болтыр айшас. Онтон, ухын рейстерге, например, төттен айбақ час кетер болақына, обязательно сенген аған бир сутка. Онна бір төттер келе аған. Оны та сөйтен, хамай бой идеғар сөбілүйрін, сөбілүйр үрітін тұғы? Сөбілүйр үрітін ден, онтон... Хатыска. Обеспечение... Әдбақ па қартысқа тұндайдылар ғайын екідік? Хочын аға да әрбәр әсі сөйеті. Отын аға, әнек атын сірдері көрер возможность әлбі, да? Хорықтып жоңнар біле отпускалар ғар барыннар, че сылға кетей істі енде көлікті. Отын мен қайықпын әп. Тән ұйға кетей, дейтті кетей. Ең адын странаға бар болды ұйықпын сәп, сәп, он тұқады үші ұйықпын пассажирдер бит общайсыгын агын коммуникабельный хенел бир жану кытты кафсидерге мүхбян кайдак тутта хатта азырга оннатан оннан самый главный стресс то устойчивость тоо бартын сайындар деп аха те света мактанабыт айха аха оннатан бидде мите көтөн эхмит эйин көрүстак бунда биле добавка деп ярар эне көдүк ээ мактап болуптур Марым баставка хэп сурый бұттар әтәде бұ гороскоп бейхе сұлыстар бұ түвік әпсилдері қайылдері деп бұды. Бұл ұны өте ипыт бейге көрі әтші бітер анан. Деп бұны мары тұнда кәдеспіт жаннар балар. Манна бұ бейге редактор бұт әтудоқ бұт кәрлеге өлдәқ қығылы қығылы бұ сұлыстар бұ әпсилдерін оңырар. Онан көрі қайым бүгін бейхе сұлыстар бұ түвік әпсилдерін.
қой белелектер. Бұ көне егіттен әлбәқт ол көйі үрітіні онны өй үлетенер әйер. Тұлғырдақ онна еғас бол, мәкөйлерге күттіғыма ұрағынан сұрыттен сұлыстар сөбелелер. Оғыз белелектер өлен қамнағын кәменен ұлақан ұлары есоқ, әбейді қот келерінерге бұлан өз көнсіп. Игерелер, бұ күн әлбәқ сыран әрейі, Джону Салайар ұйар көрдерір жоғырын көйіске сайды. Ән туғы саңарарғын кәпсерген Джон итағайар онына ұлынар. Рак белелектер олыс жүгей күн туақ бар өскәбіт күхалғалары барытын бұхарығын санабытың сатанар. Кестелен таланың арылды, Джонтон қайғабыл тылларын істен. Қақай белелектер докумон қомуйсағанығар доғы бар толыр ұтығар табылылар күнін, үләғар салаячығын күтті бір санаға келең, оңырбыт сығаларғын көндірін алғасқын білін. Кыз белелектер, сымыя әрінерейлерге итағайыма, мұхылары тұрур, әр саналақ болу қынады ен сұлыстар әтелер. Ұяғын белелектер, жону күтті түргенлік вапсайтылы болуан, бұланна маққа сылжан тоқаме улақан малы барыстақтық, уанна табығыстақтық аталы ғыққын сөп. Скорпион белелектер, үлен қамнағын тетіме бұтан, онан күтатан беремеған сөпке аттарын, иллен кеме қалтайға ұтыма. Оқчуд белелектер, қарчы кәлейтін барытын ұшуатта, жылы қолы сібәхі бөғір гүр. Чубуку белелектер, тоқтылы суық үлелегін да сүрін сылғын сетехелігі біккен. Қалбаңна баққа нендеке баранес бейғыр әрелген ұқтыма ден сұлыстыр сөбелейлер. Күрілген белелектер, кемді мейгін өйдебе ден саналар керектері, атын серге сылжанлар алжы еқын сергексе еқыннады. Балықтар, өскәбіт күхылғалары чугасы жүйегеғар әбәдер табарысқар кепсе, арылын, сүйелік ұстын ұстыма бәйін туспа саналақ болықына олыққо келілер. Жәбет, наға жүйген көдер бүйін? Әйе, қандықтен болады. Мекі ұлданы кімдан өйдеуға дейділер? Улахан урма сергесени хадия кутуп. Оно бу биеха бир истин дит барып, оно улдана басап агар дебит ол кутуп өтү хаса дандан хоно чуттарга уйбанып тарга уйгуруп тарга аутулетин кая хото тупукудан нюрбаларга нюгулаяттарга улахан агар де жене бетарала. Оннан бу отчуттар аса дана ту хужалдар оннан биеги хан бе илдек кеси бетте те хаса мисес мигде. Он биескадлы биеги опут хамай тухты хамай ото үнүлэ хамай ингемтиле хамай чүгэй кеме дип. Аа, анын кытаадык бутун нада деп кодо. Ол кодо отчуттарга сүтүгүр агада де жердеха. Ата билген биегер энерги бүк курдук, саха тылын специалистин кытта. Кепсетех бит, ол курдук. Саха тылын стилистикетин онан учалы, сахалы тылбас кафедратын ага учутала. Юлия Секова бүгүн бияха жылжыттыга. Кини Әме, сыз тылдары тұттар, бәм дағаны біріне бін, мен ары тоқ оспын, бағаны де осық қаңырымын дек қап, әрі әттон хин тиім тілі ақтык. Оны ұлдағаны бұ бәйбін көнінен әрі бін, бұ әйгіттен оны маны еді құтым ары бұтап. Жара, аңбастан ұттың бұ аспыққа сұрақ көрәтшілер бұты етіктері кетбәке қалбыт әте ұқырдық. О, жаңы бұқуаның қарсыды қанады. Ңы бұқуаның бері дұрған бүтіті, тоқтур бүтіті топтуапы бұқыт бұданнады. Тәлің барын, олырын, тұрын, репостан, қатылан келіне. Тұтуап бүтті. Және, қорвер ке, оларда ұйытыйта тұғы ғының қаяңын де. Әлбәқ саңын. Жан қолыбыра ұңы дұрғаны білі құлық болады. Қарыстаттығы олығын тұттуат болан қалбыт, ол күрдік өріяқ болан қалбыт, ондаттан салпығы бардаға келді. Жүнеттен бұлыр-бұлыр күттен бар суахетті дұрғамыттан бейтестері болады. Айта қолыбыра де барығың, кәлегің денгәймеде?
Ne bukva? Emiye bir. Marin dege hoğun hoğ. Manna bu iyi talar olar. Marin gentle bardo gene iyi talar. Evet, sevut beyadır iyi talar. Atı uyu da hoğun barım. Eti tohtalar. Önerik arcaqay. Evet, çürde. Ho, yedan yanatın. Yedan çüge indiyle de horoqtar. Olok bastı gönetini de. Önerik çüge önerik kuhağan. Kolu bir iki kajda kajne hep hep kajne. Tüktürünü bile etere bolu da. Buka, haydahtu. Tohtem bolu da bu. Tüktürünü bile etere. Öğütağın bağlağıydı. Önür bir şey dibinde hoğuktu dedi. Aha. Önür bir şey dibinde hoğuktu. Evet, sürdüğe bir şey dedi. Emeğe deyip hep tohbu vanna yıpıttır. Ne? Bile kumarım. Dine önür bir şey uzak neden hoğuktalağıydı. Dağı ana bağıydına. Onlar eğer dinle anı yigin önür bir şey dedi. Dağına ужасно красивый детин, ужасно хороший детин ген. Бағара хатам матерері. Дағағын аты тұтту, итіне қылыбыра дағағын аты болуды. Кияркетен, күйіркетен, тылы күйірден берер қылыбыра. Наға, оғыз, түрдәғ, баға еден тұлдар. Бағалар, оны тұттық қанып. Тұттық қанып. Құрықта жетін. Олар үшінгей бағай дейік пінсі. Бағай дейін құхаған тұл ендетшілер балыр құлыбыра. Оқшығына бұ өтім бұ бігегі қаядық бұтте. Тоғылыннаға дейік құлыбыр де, ол дейін әннек тұлдыра тек бұтын сөптен болады. Мұнда бір көрі... Бағай дейін құхаған құлақтың бастақ жүңінен Көтік отрицательный оттенкалақ болыр. Білі, сволыч, плохой человек инген олтаға. Бәлігін бағайы ден тұспатықтыңнақ біне әре қылы бұры. Сол тұтыл. Ән бағайы ендедіңдің де қылы бұры. Сөп, өсті бір, кім бағарар, әбетір кім бағардар? Құрығыр бі кім бағардар күттен сөп енден болады сізде, оны әте қайты сөбі. Бағарар дем болар. Бәйті қанаманына бағардар дағаны, бағарды де тақтыны бігіп тұл сөбе ғойын әбетер. Атын бұқыны әбен берер бі татаммат тұл сөбке ғаңыр ұлдақтақ. Түгі үйті құмарым бұл ме ұйпыттар. Әп жөн үксе сұйға саңара бұл бұл сақылы құлыбыра кәлігіті бардығыті оңырдығыты дейін. Бұл әп тұ сұйға дұ Это был, бля, специалига кассетик курдук кели, бары, дене, не, тебе любил ахтер, угатар, обискалера хэджа. Канна барды гыд, кантан кели гыд, дене, тэн. Канна барды гыд. Мя уйсыгырдан бидарар курдук дахстар. Мя тюльпес олтала ахта. Олар әрі ол түлбәттін әджір кейі аңардағана қолу бұр. Бұ әнілоқ сұйға аңыраған жереме сұйға оғыс болды ауатты да? Білмін тұрар аңасыз аңыраған жеқтақ қынырәрі кейі түлбәттін әтін серге әджір болағаны аңыздың күнміріне жұршына жеқтақ. Ата қолу бұра қандар әбде, кейін әлбәқ жоңы қолу бұра саңара тұрар болағ Онында бұл ме баса бұтыр ипыттыр. Дұра болырын, анығы жон бары баратчым, келәтчым, гынатчым, аннатчым ден саңарар болдыр. Тоғы кімді көнер бәдал оқ, анығы көлбақ күйілді белелек, олық өдербен ебеден әдер болағыр. Бұ, аға, сұйға дұ ден, баратчым, келәтчым, баратчым дұ, баратчым дұ. Дейін мүйе жәбігі сақабыттылың бүкені кейсі ебіт сұғары боларғынна жіңе үгес кейбі. Мен түгігінір бүн сөбілі бүнген сұлжатшы бүн, баратшы бүн, оттатшы бүн деп. Құрук оңырар қаяғымын әтектақпын атшы сұғары. Онына оң ол сұғарыға бүнген капсиры сұғарыдыныңе әбектақпын түгігін атшы бүні еген үйтігі құрыдық. Арачым кәләтчім ден еді көгәтті әме білетсілен көп болам. Сөп, оны тоқтен бар біле. Кәнігі кәмге инстаграм сетемегер құлыбыра жон сақалы сұрыер. Сөп, мені тек бағыра оны құлыбыра бұны тен әтелдер. Сайтықа, мен бұ қораттықа кәлім. Қораттықа ден құлыбыра. Қораққа ден болуда, бұқа. Мәнің өрі жүрілі хипа болықта.
Литература деген тіл тылбастамат тоғатан деп еттір. Ұстығы етті. Жүнеттен бұлыр-бұлыр күттен келбітінен литература деген ақақаты тағы жамы. Ақайтақ тағыны ғынамыз бейі. Еті тілі олық толық болтатынан тылбастан келер бақыт со. Епітті келбет болы. Бекім дағыны ұрычқа қарында сен тілі тылбаста бақыт келдір. Кен хоббоктара алыс хаста ке онна бутта ке болар ит я кинде барыстар ол күдүктөн сарсын эми биге хинин тере күнү сегес жок бит оннатан керсе жок эле хидела күнү бар күнү чиге дегасын татака керсе жок эле Сайда дурум жолоқ